Iha selebrasaun misa Sábadu Aleluia, padre selebrante husu ba sarani sira atu moris iha fiar no domin. Padre selebrante Nelson Gonçalves iha Igreja Parókia Maria Auxiliadora Comoro, Dili. Iha ninia omilia, Amu Nelson dehan, Sábadu Aleluia ne'e selebra Jesus nia moris hi'as husi mate, ne'ebé lori moris foun no hanorin sarani sira atu nafatin moris iha fiar nia laran. Liután nia dehan, tempu Páskua hanesan momentu ne'ebé importante atu sarani ida-idak renova hikas ninia kompromisu atu moris iha fiar no domin. No esperansa iha loron Páskua ne'e maka atu sarani sira hadomi liután nasaun no igreja. Moris hi'as! Ita tenke viva duni. Ita-nia fuan tenke haksoit. Ita-nia laran tenke manas. Ita-nia moris tenke sai oin seluk. Tanba Jesus moris hi'as. Se Jesus la moris hi'as karik, Amu Papa, bispu sira, padre sira, madre sira, dezempregadu. Se Jesus la moris hi'as karik, sarani sira, ita hotu lulun biti ba uma. Se Jesus la moris hi'as karik, ita-nia moris la iha sentidu. Ida-ne'e mak São Paulo dehan ba sarani sira, nia karta, primeira karta ba sarani sira iha Korintu, kapítulu 15, versíkulu 14. Se Kristu la moris hi'as karik, ita-nia fiar sá buat ida. Sarani doben sira, loos duni, Kristu nia moris hi'as lori novidade. La iha ema ida, la iha profeta ida ne'ebé moris hi'as. Só Jesus de'it. Novidade sempre lori preokupasaun. Novidade sempre lori susar atu fiar. Maibé, Maromak duir tiha ona fatuk husi rate. Feto sira, Maria Magdala, Joana, Maria, Tiago nia inan, wainhira halai ba rate, sira hotu laran-taridu. Ita-nia Na'i sei iha ne'ebá ka lae? Sé mak sei duir fatuk ba ita? Maromak mak duir fatuk, i sira haree rate mamuk. Maromak mós hamoos ita-nia laran toos, ita-nia laran-taridu, ita-nia la fiar, atu ita fiar iha Jesus ne'ebé moris hi'as. Jesus ne'ebé moris hi'as lori buat foun. Jesus ne'ebé moris hi'as hamate sofrimentu sira. Sofrimentu sira la iha liafuan ikus. Jesus ne'ebé moris hi'as hatudu ba ita katak mate la'ós hotu ona. Mate mak odamatan atu ita bá moris ho Na'i. Maromak nia povu doben sira, se Kristu moris hi'as, ita ne'ebé fiar iha Nia, ita-nia moris mós tenke moris hi'as. Labele baruk atu halo buat di'ak. Jesus, iha ninia moris, sempre halo buat di'ak. Iha ninia inimigu sira nia oin, nia sempre halo buat di'ak. Iha ninia terus, nia halo nafatin buat di'ak. Iha ninia mate iha krús, hatudu nafatin buat di'ak. Tan di'ak ne'e mak Maromak haraik prémiu. Tan buat di'ak ne'e mak nia moris hi'as. Tan ne'e, ita sira ne'ebé ohin ne'e, ita sira ne'ebé hanaran kristaun katóliku, ita labele baruk halo buat di'ak. Padre, madre sira, labele kole atu sai sinál i matadalan Na'i nia domin ba povu sira. Sai ponte, labele ta'uk, labele baruk, atu lori Maromak ba povu, povu ba Maromak. Aman-inan sira, ohin imi hateke ba malu, renova imi-nia domin. Tane aas fidelidade. Labele ta'uk, labele balu, labele lakon domin ne'ebé Maromak tau ona imi na'in-rua hamutuk. Halo di'ak nafatin. Fiél ba malu. Metin nafatin iha sakramentu matrimóniu. Di'ak ne'ebé imi halo, imi mós sei hetan moris-hi'as. Joven sira, labele ulun toos, estuda maka'as, rona imi-nia aman-inan, servisu bá, labele kole, labele balu. Wainhira imi haka'as an, loron ba loron, imi mós sei hetan moris-hi'as. Ita hotu ne'ebé iha ne'e, Santu Padre mai iha ita-nia rain, hakfodak ho ita-nia fiar, nia sempre hanoin rai doben Timor-Leste. Tanba nia haree ita-nia fiar ne'ebé nakfilak ita-nia rain, ita rasik mós hakfodak, tanba sá mak ema wa'in ba wa'in. No iha misa Sábadu Aleluia, iha Igreja Parókia Maria Auxiliadora Comoro ne'e, partisipa másimu husi sarani sira, husi labarik to'o ema boot sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.